2023 dan chawa chongmari ni shikang kok ramani chongmari koplai engmani yabulo hatio washa thangai kami amcheni lukorok bai kaham hamya nangmani rokno teyei koklam salaine hini 29 krishnapur BJP ni batane tiprasa hamklai mantri Vikas Debbarma kok roma haikeno cha salo naine ni thangka 18 murani hasuk amchai tongnai tiprasa rokno kaham hamya lukorok ni nangmani rokno teyei salaika koklam tiprasa hamklai mantri Vikas Debbarma a jarao bini loge thangka kubun bedek ni ojamarok Nelaino hambai joto media rongno tini jeng o 18 mura ADC village 45 malo sara 18 mura no tiyei boskango tini plane je tini boro rongno bahai kai ti kaham khaninani bahai kai tini mungo bucharai khanaino school kahamo porinani tini boro rok bahai kai rang puisa ganang khaninani chini borornos bahaikai tei kaham khanenai lama kaham rinai bahaikai tomung kaham charina khaidinai moni tiyei tini joto 18 morani chini leaders rong tiyei tini Oben Debbarmani nogo kaisa jeng alochona khaleka boskango jeng bori rong nobo yakung saga yakung bacharinani bagai jeng bibinno line department purjak tini ani logi tongo line department bororok je sericulture tongo handicraft tongo tei DWS tongo rubber board ni tongo joto officer rong tiyei jeng tini chini 18 mora rong no jara masaya mananya jara bigra boro rong no boskango rang puisa sabolmon khainen bagai tini urone kok salaimong panda